Yan, hello, maupay nga adlaw sa iyo, mga kawaray. So, adi ak niyan sa Barangay Kahayagan, Tawang, Northern Samar. So, kun diin, mga kawaray, ante niyan. Yan. Siyempre, magparatro na para buwas, mga kawaray. So, ayan. So, adi kit niyan, mga kawaray, sa papa ni Lovely, ano. So, nagkuan siya sa iliw. Nanananggal kay nagpukot sira, mga kawaray. So, ayan, kadamo san mga tawo, mga kawaray, nga ada nakisyoso para kun sa kuan, mga naway diyan, ano. So, yun, mga kawaray, grabe, oh, daramo an karakubit. Ayan, oh. Yan, oh, nakita niyo, mga kawaray. Iliw it siya, mga kawaray. Yadto. So, nanganaway. Sugad sa niya nakadamo san karanian kubit, mga kawaray. Iliw. Yan. Shout out sa iyo, mga kawaray. Yan. So, adi kit niyan sa Barangay Kahayagan. Makuri ito, mga kawaray, nakita niyo sa kapal din, oh. Upay nga di. Kuri magkinadto kay may bulos kit. So, ito man, mga kawaray, oh. An kuan. An iliw. Damo kara iliw niyan, mga kawaray. Yan. So, kadamo, mga kawaray, sa nabulig para magkuan, para mananggal sa pukot kay na, gipupukot ito siya, mga kawaray, nga iliw. Kaya nakita ninyo. Baysay talaga pag may sugad sini diyan, mga kawaray. So, grabe ka low tide niyan, mga kawaray. Kita niyo an kuan. So, pauli liwat kit niyan, mga kawaray, kay may importante nga kukuhaon. Iliw or iliw or flying fish. Yan. Dami ng mga martilyo didi, mga kawaray. So, ayan. So, tara, let's go, mga kawaray. Itutur ko kamo sa anra plaza niyan, mga kawaray. Yan, mga kawaray, oh. So, an kanra kuan, para martilyo. Advance Happy Fiesta, Barangay Kahayagan. So, kabaysay, mga kawaray, sa kara, welcome, ati man. Maimod niyo, an kuan pala ini, an Purok Dos. Yan, mga kawaray, oh. Yan, mga kawaray. Ini kara welcome. Kuan ini. Tawag dun. Ano ito niya isda, ah. Basta, bangkulis, ada. So, yun, mga kawaray, kara plaza. Oh, ayan, mga kawaray. So, handa diyan la ako nakit sini nga purok. Yan. Buwas naman an iba nga mga purok. So, yun lang, mga kawaray. Thank you for watching.